monoplane on the wings, the name of Alphonse Pégoud, who flew for Louis Blériot, also did many training flights and jumps on parachutes, and during that process of parachute jumping started the craze for looping and for aerobatics. Faire voler un Blériot 11 avec un ciel un peu agité, c'est le cas actuellement à cause du vent qui souffle à 12-15 km/h avec peut-être de temps en temps des rafales un peu plus puissantes. C'est un assez bon moment de pilotage. Le Blériot 11, pour les techniciens, le Blériot 11 n'est pas doté de gauchissement par aileron comme les avions modernes. Crosswind. The aircraft itself, this particular aircraft, is powered by a radial engine. Mais regardez ce que permettent les technologies modernes appliquées à un hélicoptère. Almost 100 years later, with the latest in combat helicopters from Eurocopter, the EC665 Tiger, and the HAP version. It's flown for us today by Fabrice Bonne and Laurent Palsy, and they'll demonstrate the extraordinary maneuverability of this helicopter, including two special maneuvers that have become the signature tune of their presentations, or 4 air-to-air Mistral missiles, or 8 anti-tank Trigat missiles. It has a crew of 2, Fabrice Bonne, the pilot, in the front seat, Laurent Palsy, the test engineer, in the rear seat, and they'll now be demonstrating the 2 maneuvers. The first maneuver we'll see will be a backward somersault. Alors on regarde attentivement le Tigre et regardez ce salto arrière qu'il va faire pour nous. Mesdames et messieurs, vous êtes les seuls ici à pouvoir assister à une manœuvre comme celle-ci. Bien sûr, en unité, les Tigres effectuent des missions de combat. On ne les voit absolument pas effectuer ce genre de manœuvre. Ce n'est simplement là que pour montrer ce qu'on peut faire maintenant avec un rotor rigide et surtout des moyens, des technologies hyper modernes. Competition, and so we can truly say that at this moment Renaud Ekail is the best aerobatic pilot in the world. La voltige moderne à bord de ces avions de compétition qui souvent ont des structures en carbone extra légères et en même temps terriblement résistantes sont équipés de gouvernes et de commandes de vol d'une puissance phénoménale, ont des moteurs qui, quoique légers, délivrent quand même aussi beaucoup de chevaux. Ces avions de voltige moderne ont tout ce qu'il faut pour procurer un pilotage puissant, voire violent, voire à certains moments franchement même sauvage. Or, le grand talent de Renaud Ekail et d'avoir réintroduit dans un sport qui devenait peut-être à certains moments un peu trop fulgurant. Vous voyez en vol devant vous le premier de la famille de plusieurs avions qui vont passer de 100 à 200 passagers et qui auront les pattes un petit peu plus longues que cette version qui est capable déjà d'atteindre 4420 km. SSJ 100 is designed to meet the 60 to 100 seat capacity aeroplane market, and market estimates estimate a requirement of 6,100 of these aircraft. With this machine, the SSJ 100, the Sukhoi company expects to cater for about 17% of the world. Alexander Yablontsev, and he's assisted by Leonid Chikunov and Sergei Korostiev.
chacun, et Alessandro Scaburi les a abondés. By Kelly Johnson in 1955, a design that's been around for many years now. The Hercules has participated in military, civilian and humanitarian aid operations around the world over those 50 years, and this is the latest version of the Hercules, the C-130J. Despite the similarities in shape, it's a very different aeroplane. It's powered by two Rolls-Royce AE2100 engines, driving Doughty composite scimitar propellers, and it has a, as befits all modern military aircraft, an advanced glass cockpit, two-pilot flight station with colour multifunction liquid crystal displays and head-up displays, plus a state-of-the-art navigation system. We see the aeroplane demonstrated today by Wayne Roberts in a demonstration which demonstrates the agility of this enormous aircraft, and you don't normally get to see a large transport plane which has an empty weight of 87,000 pounds thrown around the sky with such gay abandon. Le Hercules a 50, il est né en 1955. Voilà, je pousse, ça descend et à moi le ciel, la terre m'abandonne. Comme le sol se rapproche rapidement, je tire, j'arrondis et je laisse tomber. Roberts demonstrating a tactical approach, steep approach, and then as soon as the wheels touch the runway, just on the runway threshold, the brakes go on, the nose goes down, and the aircraft, even though it's empty, still a very heavy aircraft, comes to a halt before the first taxiway, and Wayne Roberts leaves the show area and hands over the runway to the next aircraft. 257